كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Тахана шолгӀа хьадис ду шуна, иншааллахӀ. Ӏилман массара. Так, عن عمر رضي الله تعالى عنه أيضا боху. То есть Ӏумарс дийцина хьадис дара вай, первый хьадис, хӀара цо дийцина ду боху, тоже Ӏумарс дийцина ду хӀара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال, цо элира: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. بينما боху в то время как, цхьана хенахь, тхо хевшина Ӏаш долчу хенахь, نحن, بينما نحن جلوس аьлча, بينما نحن نجلس аьлча муха ду, جلوس тхо хевшина Ӏаш долуш бохург ду шуна иза. Тхо цхьана хенахь хевшина Ӏаш долуш, элчан уллехь, ذات يوم, цхьана дийнахь бохург ду иза. Цхьана дийнахь. إذ طلع علينا رجل. جلوس дац. ХӀун ду цигахь? ХӀумма дац. Просто гергахь нормально. ХӀумма дац, уьш риваяташ разный ду шуна. ТӀаккха иштта جلوس дацахь, Ӏадита мегаш ду шуна. Ну, хӀара сайгахь йоьгу дӀайоьшу ас. Кхетий тӀаккха цунах? بينما نحن عند رسول الله ала мегаш ду. Просто охьа хевшина Ӏаш дара бохург дӀаделира цу юкъара. إذ طلع علينا رجل, то есть إذ бохург, вдруг бохург ду. إذ вдруг, иза хенахь тхо хевшина Ӏаш долуш, طلع, طلع бохург гучувалар бохург ду, иша тхуна цхьа стаг гучувелира, علينا, тхуна цхьа стаг гучувелира. شديد بياض الثياب, то есть شديد бохург чӀогӀа бохург ду, чӀогӀа кӀай духар долуш тӀехь. شديد بياض الثياب, بياض кӀай хилар бохург ду. ЧӀогӀа кӀай духар долуш. ТӀаккха شديد سواد الشعر, чӀогӀа Ӏаьржа меш йолуш. ЧӀогӀа Ӏаьржа меш йолуш бохург ду шуна. لا يرى عليه أثر السفر. То есть цунна тӀехь гуш яцара сафар яр, мусафир ву-кх хӀара аьлла, цхьа а след гуш яцара, цхьа а асар гуш яцара цунна тӀехь боху. لا يرى, не يرى, а يرى, цунна тӀехь гуш яцара. ТӀаккха لا يعرفه ولا يعرفه منا أحد. Я тхуна и цхьанне вовзуш вацара боху. То есть тамашийна ду иза. Мусафир вац иза, хӀокхарна вовзуш вац иза. Мичара ваьлла ца хаьа, цхьа накъост ву-кх тӀевеана. حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ну, несмотря на это, ала мегар ду шуна, حتى ду йоккха доьллина долу. Просто Ӏарби маттахь язйо и, ахь перевод дича, перевод ца йича, и حتى доцуш санна дӀаеша мегаш ду шуна. И стаг ван вахана элчан улле охьахиира боху. عليه الصلاة والسلام. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه. أسند бохург цхьана хӀуманна тӀе яхийтира бохург ду шуна. Дош, словарь тӀехь цуьнан конкретный, точный перевод ю, шаьш хьожур ду шу. Ас вайн атта эр ду. أسند, то есть тӀе яхийтира, приложил бохург санна ду шуна. ركبتيه, ركبة колено бохург ду. Цхьаъ ركبتيه, шен ши гола, элчан шин голана тӀе яхийтира цо боху, охьахиъна. Кхетий? ووضع كفيه على فخذيه. ТӀаккха цо шен ши куьг, كف куьг ду, цо шен ши куьг على فخذيه, то есть шен шина бедро ю, хӀара ког буй, короче, шен шин голана тӀеделира цо боху. Голана аьлча, шен шин бедрон тӀе ши куьг охьаделира цо боху. Иштта охьахиъна кхин цунна хьалха, охьахиъна иштта, шен гӀуллакх куьйгаш даьхкина. ТӀаккха, وقال боху, тӀаккха цо цуьнга элира: يا محمد, хӀай Мухьаммад, أخبرني عن الإسلام, дийца суна исламах лаций, ислам хӀун ду ала соьга, элира цо цуьнга. فقال رسول الله عليه الصلاة والسلام, элчано цуьнга дӀа элира: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ислам дин ду хьуна ахь шахӀадат даладар, АллахӀ бен кхин Дела вац аьлла, Мухьаммад цуьнан элча ву аьлла, и ду-кх ислам, элира цо цуьнга. وتقيم الصلاة, тӀаккха ламаз дӀахӀоттар, أقام дӀахӀоттар ду, وتقيم الصلاة, то есть ламаз дӀахӀоттар ду хьуна ислам дин юкъадогӀуш. وتؤتي الزكاة, тӀаккха закат дӀадалар, أتى дӀадалар ду шуна укхахь. То есть أتى, آتى, то есть آتى ду ша, шу до слова чохь лохуш делахь, آتى ду шуна иза. وتؤتي الزكاة, закат дӀадалар, آتى давать бохург ду. وتصوم رمضان, ахь мархий бутт кхабар ду хьуна, وتحج البيت, то есть хьаж дар ду хьуна, байта до и ду шуна, Масджидул Хьарам дуй, Маккахь долу. Цига хьаж дар ду шуна, إن استطعت إليه سبيلا, нагахь санна хьан ницкъ кхачахь, цига ваха некъаца. Кхеташ дуй? قال, тӀаккха иза тӀевеана накъосто элира: صدقت, нийса элира ахь, бакъдерг элира ахь, элира иза накъосто. ТӀаккха мича гӀо со? فعجبنا له. ТӀаккха Ӏумарс баха: فعجبنا له. Тхо чӀогӀа цецдевлира баха, цо и صدقت аьлча, да, аса бакъдерг элира ахь аьлча. يسأله ويصدقه. Ша цуьнга цхьа хӀума хоьттуш ву иза, юха бакъ эли, бакъ лоьху бохуш, цунна ответ луш ву и, ма тамашийна хӀума ду аьлла, цецдевлира шаьш баха. قال, юха иза тӀевеана накъосто элира: فأخبرني عن الإيمان, дийца суна ийманах лаций. وعليكم السلام. قال, цо цуьнга элира тӀаккха, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: أن تؤمن بالله, хьо тешар ду хьуна АллахӀехь, وملائكته, цуьнан маликашах, وكتبه, цуьнан жайнашах, ورسله, цуьнан элчанашах, واليوم الآخر, къематдийнах, وتؤمن بالقدر خيره وشره, Делан кхелнах хьо тешар, диканиг, вониг АллахӀе дуй хьуна хаар, то есть и цунах тешар, и ду хьуна ийман. Цех цхьа хӀуманах хьо тешаш вацахь, ийман дац бохург ду шуна. قال, тӀаккха иза накъосто элира: صدقت, бакъ лоьху, элира цо цуьнга. قال, тӀаккха цо цуьнга юха элира, иза накъосто, элчане элира цо: فأخبرني عن الإحسان, ихсан хӀун ду дийца шена аьлла. ТӀаккха قال, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: أن تعبد الله كأنك تراه, ахь Далла Ӏибадат дар ду хьуна хьайна гуш волуш санна, ихсан и ду баха. فإن لم تكن تراه, хьуна и гуш вацахь, فإنه يراك, цунна хьо гуш ву хьуна, ихсан и ду шуна. Иштта аьлла цо цуьнга. قال, юха цо цуьнга элира: فأخبرني عن الساعة, то есть дийца суна къематде тӀекхочур долу сохьтехь лаьцна. То есть къематде маца хир ду бохург ду шуна. ساعة къематдийнах олуш ду. قال, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано элира: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. ХӀокхахь дика хьовсалаш. ما бохург вац бохург санна, ليس бохург санна ду шуна хӀокху ما. ما المسؤول عنها. مسؤول سائل хоттуш верг ву, مسؤول шега цхьамма кхин хоттуш верг ву. То есть тот, у кого спрашивают, ву مسؤول. ما المسؤول عنها, то есть ахь шега хоьттуш верг, то есть ша ву цигахь элчано вуьйцуш верг. Ахь шега хоьттуш верг гӀоле хууш вац хьуна, и хоьттуш волчул а баха цо. То есть хьо соьга и хоьттуш ву, но хьуна чул кхин суна хаам ца хаьа бохург ду шуна иза. Ма къематде маца хир ду. Ахь соьга хоьтту, но хьуна хаьачул кхин сов хууш со вац хьуна бохург ду шуна иза. Цигахь цхьа ца кхетахь, лугӀатца юха объяснить дийр ду вай, иншааллахӀ. قال, тӀаккха иза накъосто элира: فأخبرني عن أماراتها аьлла. ТӀаккха суна хьайна и маца хир ду ца хаахь, цуьнан признакаш яц, أمارات признакаш ю шуна. أمارة, признакаш дийца суна аьлла. وعليكم السلام. فأخبرني عن أماراتها. ТӀаккха суна цуьнан признакаш дийца элира баха. قال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أن تلد الأمة ربتها. Цуьнан признаках цхьа признак ю хьуна, أمة рабыня юй, лай зуда юй, и цунах олу шуна أمة, عبد стаг ву, أمة зудчунах олу. تلد аьлча рождать бохург ду. أن تلد الأمة ربتها. То есть къематдийнан признак ю хьуна, цхьамма рабынё шен госпожа эр ду-кх цунах, шен тӀехӀоьттина йолу зуда юй, иза родить яр, то есть иза дуьнен чу яккхар. И муха хуьлу? То есть, например, цхьана стаге лай ю, и цо шайн хӀуй вариант дина цуьнца йина, тӀаккха и бер хилла, цо бер дина. ТӀаккха хӀокхунна саййид вуй, и рабыня шен ерг, цуьнан йоӀ ма хуьлий важа тӀаккха дуьнен чу ялларг. ТӀаккха и хӀокхунна шен рабыня ю, цуьнан нана, хӀара цуьнан йоӀ ю. ТӀаккха хӀокхунна йоӀ хилча, хӀара хӀокхунна йолу праваш хуьлу цу йоӀий. ТӀаккха хӀокхунна, как бы, тӀолу дӀа тӀехӀоьттина йолуш санна хуьлу жима йоӀ. Цундела боху шуна хӀокхахь иштта. Иштта хӀумаш нисдала йиш йолуш ду. ХӀара ду, وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان боху. ТӀаккха хьуна гар ду хьуна, то есть къематдийнан признакашах цхьа признак хӀара цо йийцинарг ю, хӀара кхин хӀун ю. Хьуна гар ду хьуна الحفاة бохург, босые люди боху ду шуна. Кога мачаш йоцуш болу нах. العراة, я тӀейогӀу хӀума йоцуш болу нах, العالة, къен нах боху ду шуна. Уьш до, жамӀаш ду шуна дерриге. حاف, عار, عال бохуш долу дешнаш дуй, церан жамӀаш ду шуна уьш. رعاء الشاء, شاء боху شاة бохучун жамӀ ду шуна, то есть уьстагӀий дуй. رعاء, راع боху дуй, вуй, уьстагӀий, вуй, лелош верг. Пастух вуй, цунах олу. То есть хьуна гар ду хьуна тӀейогӀу мача йоцуш, я тӀейогӀу дохар доцуш, къен Ӏаш болу, уьстагӀий даржош болу нах, يتطاولون في البنيان, ша-ша йоккха здание гӀерташ къийсалуш хилар. То есть цхьана хенахь къен Ӏийна болу нах тӀейогӀур тӀехь хӀума йоцуш, и къематдийнан признак хир ю хьуна, уьш ша-ша еха, уггар еха здание гӀерташ къийсалуш хир бу шуна боху. То есть тахана долу, вуй, Арабский Эмираташ цига хьаьжчахьана гуш бу уьш. ثم انطلق боху, то есть тӀаккха цул тӀаьхьа дӀавахара боху и накъост. فلبث مليا, ткъа Ӏумар и меттехь Ӏийра боху, مليا طويلا боху ду шуна, дуккха Ӏийра боху. Цхьаболчу Ӏеламчу наха ши де делира, кхо де делира боху даже. Короче, цхьа хан елира боху цул тӀаьхьа. ثم قال, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаре элира: يا عمر، أتدري من السائل؟ ХӀай Ӏумар, хьуна хаий, хьуна хаий, хоьттуш верг, иза вопрос делларг мила вара хаий хьуна, элира элчано цуьнга. قلت, Ӏумарс боху, ас элира: الله ورسوله أعلم. Далла, элчана гӀоле хаьа, элира. Цара массара олуш хилла шайга цхьа вопрос делча, ответ шайна хаахь волуш ца хилла цара, хьуна гӀоле хаьа аьлла хьаташ хилла уьш. قال, элчано элира: فإنه جبريل, иза Жабраил малик дара шуна, аьлла цо. أتاكم, шуна деана дара иза, يعلمكم دينكم, шуна шу дин Ӏамош. رواه مسلم. ХӀара Бухарис передать дина дац, просто رواه مسلم. والحمد لله رب العالمين.